Iterluakutsooritsi, Kalaallit Nunaanniit ilussi tamassi. Ullumikkut juunip 21-at, tassa inuiattut ullorsiorpugut. Inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi. Maani Nuummi, Nuup saavani ullaatungaani pisussat, KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatilerpagut, aammattaarlu allanik ilanngutassiillattaajutigaluta. Maani nikorfaqatigaara Sivert Olsen, Sivaara, uangalu ateqarpunga Dorthe Davidsen, isiginnaarluarisi. Aamma ullumikkut ulloq tassaavoq ullortuneq, ullortunersiornitsinnilu pilluaritsi. Ullaatungaani aallakaatitsinitsinni ilaatigut sammissavagut kalaallisuuseq, inuiaat kikkuuvugut, qanoq paasisariaqarpa. Tassunga atatillugu ilanngutassianik takusaqartarumaarpugut. Inuiattut erinarsuutigut marluusut. Taakkualu marluusut pillugit Facebookikkut isumasiortitsinnikuuvugut. Taannalu pillugu aallakaatitsinitta naalernerani sammisaqarumaarluta. Siiva, illit nalunngiliuk qanga siullermeerluni inuiattut ullorsiortalernissarput siunnersuutigineqarsimasoq? Erseqqinnerusumik ilisimasaqarfiginngilara, qangami taava. Ja, tassa inuiattut ullorsiortalernissarput siullermeerluni siunnersuutigineqarsimavoq 1952-imi. Taamanikkut Frederik Nielsen, Fari, landsrådiusumut ilinniarfissuarmi ilinniartuutilluni siunnersuutigimmagu. Farillu juulip pingajuat inuiaat kalaallit ataatsimoortarfissatut piukkussimagaluarpaa. Juulip pingajuat soormi taava? Ja, tassa Farip tunngavilersuutigisimavaa Danmarkip Kalaallit Nunaannik piginnittuulerfia ulloq taannaasimammat juulip pingajua. Taamatullu aamma kristumiussuseq eqquneqaqqaarfigisimallugu aamma ulloq taanna. Tassaapput taakku tunngavilersuutai Farip. Kalaallit inuiattut ullorsiortalernissaat siunnersuutigineqaqqaarneraninngaanniit ukiut 33 qaangiummata aatsaat inuiattut ullorsiortalerneq piviusunngortinneqarpoq. Tassa nalliussineqarmat 1985-imi juunip 21-ani. Tusagassiortup soraarneq AG-milu aaqqissuisuusimasoq Jørgen Fleischer, Juuluaraq, inuiattut ullorsiortarnissat ullussaanik allamik piukkussisimagaluarpoq. Taanna Juuluaqqap immiunneqarnera 2005-imi immiunneqarnikoq takulaariartigu. Kisianni tassa eqqumeeqqutaa nunatsinni inuiattut ullorsiorfik ullulerneqarsimammat inuiaqatigiissutsimi pisimasunut pingaartorsuarmut tunngaveqanngitsumik. Ilumuussappat maajip aallaqqaataa 1979 ulloq namminersornerulerfik tassaasariaqaraluarpoq inuiattut ullorsiorfik. Inuiaqatigiimmi allat eqqaassagutsigu nunat allat, soorlu Frankrigimi mumisitsinersuaq taanna 1779-imi inunnguatsiarpoq. Taamaanikkut taanna ullorsiorfittaaraat. Aamma Norgemiut ullorsiorfigaat maajip 17-iat, tassa 1814-imi eqqaamanerlunngikkukku Norgep tassa namminersulerfiga. Tassa taamaappoq tamarmik ulloq pingaartoq inuiaqatigiissutsimik pisimasoqarfik inuiattut ullorsiorfigisarpaat. Orkesterimi Tampo Quartet appisimaarput, ungasinngitsukkullu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut erfalasoorneqassaaq. Nuuk Orkesterimi Tampo Quartet ataatsimoorlutik appisimaarput inuit arlalipparujussuullutik aamma maluginiagassat ilagiussaavaat, ukioq manna Qallunaat Nunaanninngaanniit nipilersortartunik immikkut taama tikisitsoqarsimavoq, immikkut sungiusarsimasunik taakkualu aamma peqatigivaat. Paasivat naapertorlugit ippassiamikkunni aammalu siorna ila aggustimiliigooq sungiusarlutik ingerlassimavaat sungiusartarnitik. Maannakkut aamma apeqqissannguatsiarput. Suna tulliullugu atorniarnerpaat, Arnannguaq, appeqqissinnaapput. Ja. Aap, naammassipput. Ja. Tampo Korpset Nuuk Byorkesterillu appisimaarput tassani sungiusaasoraalugulu aqutsisorivaat Arnannguaq Kjærstrøm. Oqaatigisinnaavugut nipilersoqatigiit taakkua 55-inik inuttaqarmata. Maannakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunngorluinnalerpoq. Taavalu erfalasulerneq tullinnguuppoq. Erfalasulernermilu erinarsoqatigiit piarussamik siulersorneqartut atussavaat nunarput erfalasorlu. Tassa oqaatigisinnaavarput, appilinnginnerani, appilluinnalerpulluunniit oqaatigikkaluarlugu sila, silagissorsuuvoq. Inuiattut ullorsiortalernerup piviusunngorneraniit maannakkut ukiut 27 qaangiupput. Aammalu ulloq taanna inuiaat nammineq erfalasoortaarput Tue Christiansenimit ilusilersorneqarsimasumit. Maannakkullu qamutilittarneq aallartippoq. Tuep erfalasoq qalipaasersimavaa aappaluttumik Qaqortumillu, soorlu aamma qallunaat erfalasuat taamatut qalipaateqartoq. Tuep pingaartissimavaa kalaallit qallunaallu imminnut qanigisaariinnerat ersersissallugu. Tingingajav. Qallunaatut suna? Qallunaat nunatsinni najugallit amerlasoorujussuupput. Taakkuamita qallunaat inuiattut ullorsioraangatta susarpat. Ukiorpaalunni najugaqarsimasoq, kalaallisullu oqaluttalersimasoq Mikael Pedersen inuiattut ullorsiortarneranik apersulaassavarput, taannalu ilanngutassiaq takulaariartigu. Inuiattut ullorsiortarneq ilinnut qanoq sunniuteqarpa? Nunatta illua, ullua nuannaraara. Aamma isumaqarpunga pingaartoq. Eqqaamavara inuivugut, oqaaseqarpugut, nunaqarpugut, nammissinnaavugut, pissuseqarpugut. Aamma erfalasoqarpugut kusanartumik. Taama eqqaassavunga. Ulloq taanna susarpisi? Asigipput, sila apeqqutaaq. Sila ajunngippat silami igaavugut, ilaaqutalu. Kalaalimiarnittoorpugut. Aamma journali Sisimiuni eqqaamavara, piniartut puisiniarput. Taava piniartoq siulleq uterpoq puisilu ajugaavoq. Taava tamarmik puisi igaavugut silami, nuanneqaaq assut. Ullorsiorluarniarina, qujanarlu apersulaarsinnaagakkit. Aappi, qujanaq ilissilu. Qallunaaq nunatsinni inuiattut ullorsiortartoq tusareeratsigu inunnik apersuinikuuvugut kalaaliussuseq pillugu. Kalaaliussuseq eqqarsaatigissagaanni illit sugaangavit kalaaliusutut misigisimasarpit? Tassa kalaallisut misigisimasarpunga immaqa pingaarneritillugu kalaaliminertoraangatta taavalu susoqartillugu ataatsimuualaartarnitsinni. Kalaallisut misigisimasarpunga immikkuullaritsimik ataatsimoortaratta. Annerusumik misigisimasarpunga kalaaliinera. Meeraallungali ilitsoqqussakka kalaaliminerit nerigaangakkit. Taavali aamma soorunami inuiaat allat oqaasii ilinniarsinnaagaluarlugit kisianni kalaallisut oqaluunnerat peqqutigalugu. Taavali aamma kalaaliussara misigisimasarpara atuakkanik atuaraangama kalaallisuunik. Kalaaliusutut misigisimanartuaannarpoq kisianni aamma aallaqqalluni kalaallisut kalaaliulluni eqqarsaatigeqqajaanarnerusarpoq. Immaqa kalaallisut oqalukkaangama, kalaaliminertoraangama annerusumik taama misiginerusarpoq. Immaqa annerusumik nunatsinni piniagassat piniartillugit. Puisit, aalisakkallu. Taavalu aamma ilaqutariit ataatsimoortillit oqallittarnerput. Immikkut oqaasigut nuannarinermik. Ai, soorunami nuannarisukuluuvoq nunarput. Tassa nunani allaniitarput ilaanni angalaarluta. Kisianni nunatsinni angerlarsertarpugut immaqa qaqqat immaqa allallu nuannarinermik. Tassa uanga kalaaliussara misigisimavara kalaaliujuaannarlunga. Aamma kalaallisut inuuneq uanga pingaarteqaara. Kalaaliuneq imaannaanngitsuuvoq. Aamma siulivut eqqaallugit uagut manna nunarput nunagissagatsigu. Aamma uagut pinngitsoorata illersuissagatsigu siunissaq kalaallit nunagigaat manna. Tassa kalaalerpaluttunik sammisaqaraangama, assasseraangama kalaalerpaluttunik, kalaaliminerteraangama, qanorooraangama, putseraangat, ullaakkut itiaarluni silamiikkaangama. Tassa kalaallisut misigisartorujussuuvoq. Kalaallit Nunaanni inooqataagaangama massakkut soorlu. Pinialukkaangatta, pinialulluta angalaaraangatta. Taavalu nunamut illuta timaani piniakkat imaluunniit angalaarluta puisinniarluta arlaannik nerisassitsinik pinialulluta. Ilangami tassiamut tunngatillugu Aviaja Lynge apersulaartussagaluarparput maannakkulli inuiattut erinarsuuterput atorneqarmat. Taanna atorneqareerpat Aviaja pineqartoq pillugu apersorumaarparput. Inuiattut erinarsuuterput maannakkut Nuummi erinarsoqatigiit atorpaat. Nuummi erinarsoqatigiit atorpaat Jonathan Petersenip taalliaralugulu erinniaa. Per Rosingimullu. Jonathan Petersenip erinniaa nunap silasooq. Maannakkut Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup oqaaseqalerpoq. Tassa maannakkut Asii Chemnitz Narup. Takanna. Asasakka Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaaqatikka. Asasakka Kalaallit Nunaanni innuttaasut, avannaamiut, kitaamiut, kujataamiut, tunumiullu. Asasakka nunaqqatikka maani Nuutoqqami peqataasusi. Tamassi iterluarsimagisitoq. Qaamaneq kingumut utereerpoq. Seqinnarissorsuuvoq, erfalasut amusimalerput. Nunarput aasaannaqaaq ullumi juunip 21-anni inuiattut ullorsiorfitsinni. Aasaq angalaarfiusarpoq. Unasorianngitsoq takorniulluni illarpalaaq qaqqanut akisualerumaarpoq. Takorniunnerullu qullii nuannaarneruppii aamma nakkaasarumaarput. Aasaq manna inuppassuit ataatsimut ornitassaqarlutik aallakaassapput, tassa Qullissanut. Ukiut 40 matuma siorna ilaqutariit illoqarfitsik taanna qimattariaqarsimavaat sineriassuatsinnut siammarlutik inuuneq nutaamik tunngavissittariaqarsimallugu. Taamani Qullissarmiuususi kulturikkut pisuussutersi tamatigooqisoq nukittoorsuarlu nassarparsi. Naak taamani annaasaqangaaraluarlusi suli sinnilimmik nukissaqarsimavusi tikitassinni kulturikkut nunaqqatitaassinnik pisuunnguallatsitsinissamut. Tamanna pillugu qujamasungaarpugut. Aasaanerani Qullissani katerisimaarnersi pissarsiffiulluarilitoq. Aasap ilisarnaataasa aamma ilagaat taarsissaartarnera, asiarluni eqalunniartarneq, nunianneq pilisarnerlu. Nukissat nutaat taakku atorluarlugit ukiumut taartorsuarmut Issittumullu eqqanaarsassaagut. 2009-mi inuiattut ullorsioratta immikkut pingaartorsiorpugut. Tassami ulloq taanna namminersornermut alloriarfigigatsigu. Nunarsuaq atukkallu allanngortarput inuit allanngorniarlugit aalajangeraangata. Taamani namminersulerniarluta nangaanata angeratta nunarput atukkavullu allanngussasut aalajangerpugut. Namminersorneq piviusunngortinniarlugu maanna allanngulerfiit ukiui qeqqanniileruttorpugut. Ullullu tamaasa tamanna maluginngitsoorneq ajorparput. Sapiissuseqarluta, neriulluarluta, takorluuisinnaassuseqarluarluta, ataqatigiilluarlutalu naapitassagut tamakku siunniussimatigit. Neriuutit takorluukkallu piviusunngortikkusutat pingaarnerpaatut inuunermik kimitsisuupput. Tamatta minitaqarata annertuutigut annikitsunnguatigullu siunissap allanngornissaanut ilapittuuteqarsinnaavugut. Inuup kialuunniit iliuusia sunniuteqarpoq pingaaruteqarlunilu. Tamatta akisussaaqataavugut ilagisatsinnut inuiaqatitsinnullu. Angajoqqaatut pisussaavugut meeqqatsinnut neriunnermik takorluukkallu piviusunngorsinnaassusiannik kimitsisuunissamut neriuutigisatut takorluukkat aqqutissiorlugit. Ulluni makkunani inuusuttut ilissi meeqqat atuarfianni ilinniarnertuunngorniarfiini -finni ilisimatusarfinnilu anguserrassimasusi isigalusi attortinnanngitsoornanngilaq. Takullusi naleqquseruttornissinni anguniakkassinnut qiimallusi ingerlaartusi. Siunissaq ilissi pigaarsi, pigigissi arajutsineqarsinnaanngilaq. Ilissinnut tatigalusi siunissamullu isumalluarlusi ingerlaarnissinni ingiaqataassaagut sapinngisannguarpullu tamaat ikorfartuilluta. Uagut kinguaariit ilissinnit siulliunerulaartugut tulluusimaaqaagut. Ilissi sinnerlusi peqatigalusilu siunissamut neriulluarluta ilissi pillusi uagullu aamma nammineq inuiattut pilluta. Ulluni kingullerni illoqarfinni nunaqarfinnilu inupparparpassuit utaqqeqqaarnatik aqqusinernik pussinernik qaqqanillu saliipput. Innuttaasut pinngortitamik eriaginninnissaq, inoqarfimmik saligaatsuutitsinissaq, mingutsitsinnginnissarlu pillugit imminnut akisussaaffeqartittut. Tamakku tamarmik pipput pisortaqarfiit namminersortullu kinguneqarluartumik suleqatigiinnerisigut. Suleqatigiinneq taamaattoq nikerartitsisuuvoq. Suleqatigiinneq taamaattoq isumalluartitsisuuvoq. Tamassinnut qujanaq inunnut ataasiakkaanut peqatigiiffinnut suliffeqarfinnullu assigiinngitsutigut peqatigiinnitsinnut ilusilersueqataanissinnut kalaallillu nunatsinnut ataqatigiissumut siunissamilu nukittuujusussamut akisussaaffeqartittunut. Ullumikkut ullormi maani nunatsinni sumiikkaluaraanniluunniit ataqatigiinneq misinnarpoq. Nukik kimittooq taanna peqatigiilluta allannguinernut ilorraap tungaanut kikkunnut tamanut iluaqutaasussanut isumalluutitut atugassaraarput. Qanortoq Ullumikkut juunip 21-at nalliuttorsiorfiugili nuannaarnermik ataatsimoornermillu misigititsisoq. Inuuiattut ullorsiornitsinni pilluarta. Kære medborgere i Kommuneqarfik Sermersooq, kære borgere i hele Grønland, i nord, midt, syd og øst. Rigtig god morgen. Lyset er vendt tilbage. Solen skinner. Flagene vejrer. Det er sommer i Grønland på denne dejlige 21. juni, Grønlands nationaldag. Sommeren er rejsetid, og snart vil gensynsglædens milde latter give ekko i fjeldene, og gensynsglædens tårer vil trille. I år vil mange søge samme rejsemål. Det er Qullissat. For 40 år siden måtte familier forlade deres by og finde nyt fodfæste over det meste af Grønland. Og med jer fra Qullissat, med jer bragte I jeres kulturelle rigdom, mangfoldig og stærk. Tak fordi I på trods af afsavn har haft styrke til at berige alle os andre kulturelt. Vi ønsker for jer et rigtig dejligt sommertræf i Qullissat. Sommeren er også de lyse nætter, udeliv med ørredfangst, bærplukning og at samle forråd. Alt det for at gemme ny energi til den lange, mørke vinter. Da vi fejrede nationaldagen i 2009, var det med en ganske, ganske særlig stemning. Den dag tog vi det første skridt mod selvstyre. Verden ændres, når mennesker beslutter sig for at ændre den. Da vi sagde ja til selvstyre, besluttede vi at ændre vores verden. Lige nu står vi midt i de store forandringer, som er forudsætningen for at virkeliggøre selvstyret. Det mærker vi hver dag. De udfordringer må vi møde med mod, optimisme, fantasi og solidaritet. Håb og drømme er livets stærkeste drivkraft. Vi kan alle, i det store og i det små, bidrage til, at vores verden forandrer sig. Husk, den enkeltes handling har betydning. Vi har alle et medansvar, både over for vore egne og over for fællesskabet. Som forældre skal vi tænde håb og drømme for vores børn, hjælpe drømmene på vej. Når man i disse dage ser alle I unge mennesker, der har afsluttet jeres folkeskole, jeres gymnasietid eller jeres afsluttende embedseksamen, så bliver man ramt af den vidunderlige stemning af drømme at forfølge, livsmod og glæde, I omgiver jer med. Det bliver så tydeligt, at fremtiden er jeres, at I tror på den, og at I tror på jer selv. Vi, der tilhører generationerne før jer, glæder os over jer og med jer, og ser med stor forhåbning på fremtiden for jer og for os som samfund. I den seneste tid har mange, mange mennesker i byer og bygder besluttet at selv tage initiativ til at rydde op og gøre rent i gader, grøfter og på fjeldsider. Borgere, der har taget ansvaret for at tage vare på naturen og forhindre forurening. Det frivillige initiativ udvirkes i et givtigt samarbejde med det offentlige og med private virksomheder. Den form for samarbejde flytter. Den form for samarbejde nytter. Så tak til alle jer, enkeltpersoner, foreninger og virksomheder, der på forskellig vis bidrager til fællesskabet og påtager jer et ansvar for et fremtidigt, stærkt og samhørigt Grønland. En dag som i dag mærker vi forbundetheden, uanset hvor i Grønland vi bor. En stærk energi, som vi skal bruge til sammen at skabe de mange positive forandringer til gavn for alle. må denne 21. juni blive en festdag fyldt med hjertevarme og glæde over fællesskabet. Tillykke med nationaldagen. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup oqaaseqareermat inuiattut erinarsuuterput nunarput utoqqarsuanngoravit Nuummi erinarsoqatigiit appilerput aqutsisoralugu Per Rosing. Tekst af Henrik Lund. Komponeret af Jonathan Petersen. Erinarsoqatigiit Per Rosingimit siulersorneqartut atorpaat, aamma maani atorparput, nunarput utoqqarsuanngoravit. Inuiattut erinarsuutitaappaa, tassalu taanna Henrik Lundimit taalliarineqarpoq. Jonathan Petersenimillu erinniorneqarluni. Taava maannakkut Nuuk Byorkester taavalu Tamburkorpset appisimaassapput Arnaannguaq Kjærstrøm siulersortigalugu. Tamburkorpset aammalu Nuuk Byorkestret atorpaat Nunaga nunarsuup avannaani. Taakkua appisimaarnerat ingerlaannassaaq. Maannakkullu uagut sammisassarput tikilaassavarput. Apersuinitta ilaanniit ilanngutassiaq takulaariartigu. Kalaaliunivit suna tulluusimaarutissartarivaa? Qanilaartuuneq, ilaqutariinni taava aamma kammagiinermi. Soorlu immaqa illaqatigiilluni, aliasoqatigiilluni. Ataatsimoorneq. Tassa taanna tanngassimaarutigisarpara kalaaliuninni. Nerisassallu. Sukkulluunniit tulluusimaarutigisarpara. Sukkulluunniit. Kalaalimmerneq nerillugit, aalisakkat kalaallisut oqalulluni. Avammut takutillugu kalaaliuneq, kalaallit nuannaarluni kalaaliulluni. Avataani takutissaqqummeriussinnaallugu. Nammineersinnaanerinerput. Soorlu siuligut, imminut pilersortut taanna qaangiuppajaleraluaratsigu soorlumi ilaa maannakkut taamaasseqqilersugut. Imminut pisinnaaneriartortugut. Kalaallisut oqalullugu kalaallisut erinarsorsinnaagama. Kalaaliulluni tulluusimaarnartorujussuuvoq, kalaallit ikittuararsuugatta taavalu. Ja, nunarput, kalaaliunerput. Soorlu nunamut allamut angalagaangama Israelikkut Tuluit Nunaanni tassa paasigaangamikku kalaaliullunga oqarneq ajorama qallunaallunga. Uanga oqarusuttarama, I'm born in Greenland, ila kalaaliullunga. Tassa taanna ima saqqummieraangat oqallisigilertarparput taava Kalaallit Nunaat. Uanga tulluusimaarutigisarpara kalaaliunera. Pingaartumik immaqa oqarutta pissutsigut. Pissutsigut suulluunniit kalaalerpaluttut nuannersuupput, qiimasuugamik kalaallit, kalaallit ukua imaannaanngitsut nuannersumik inuuneqartut, qiimasut, ajornartorsiulaaraluaramilluunniit takutitsineq ajorpaat. Kalaaliussuseq pillugu ilanngutassiaq una takoreeratsigu maannakkut maani nikorfaqatigaarput Aviaja Lynge, Aviaja Egede Lynge. Aviaja, inuiaqatigiilerinermi illit immikkut ilisimatusarnikuuvutit. Apeqqutigerusunnarpoq kalaaliussuseq qanoq paasisariaqarnersoq. Kalaaliussuseq qanoq paasisariaqarpa? Kalaaliussuseq imaqaqaaq. Kisianni naatsumik oqaatigissagaanni tassaniippoq Kinaassuserput, inuiattut kinaassuserput. Taavalu soorunami kinaassutsitsinniipput ersittorpassuit ulluinnarni isigisagut takusagut. Aamma kalaallisoortut, aamma oqaatsigut, nerisassat allarpassuillu. Kisianni kinaassutsimi uaniikkami misigissuseq. Misigissutsimiipput ersinngitsorpassuit kalaallit ataatsimoorusaralugu pigisagut. Assersuutigiinnarlugu anersaarput. Aamma oqaatsigut tassani soorunami aamma ataqatigiilluinnarput. Tassaniippoq illartarnerput, tissigisartakkagut, ileqqugut, pingaartitagut, meeqqanik perorsaariaaserput, meeqqanik asannittarnerput, pingaartitsisarnerput. Tassa imartoorujorujussuuvoq, taakkuuppullu kinaassutsitsinnik imaattoq. Ersitsisuusut taama oqaraanni. Imatut aperiguma inuiattut kikkuuvugut, taanna qanoq akineqarsinnaava? Inuiattut kikkuuvugut, taanna qamuuna tamatta nalunngilarput, taama oqaraanni. Ila kulturi kinaassuserlu isiginiaraangatsigu ilaatigut ersittut isiginiartaratsigit. Kikkuuvugut uaniippoq, tassa qamuuna misigisarput. Tassa kalaallit uagut inuiattut immikkuullarissuulluta nammineq misigisarput pigisarput. Taava soorlu eqqarsaatigissagaanni namminersulernikuuvugut. Ukiorparparpassuarni avataani isigineqarnerput imaluunniit kalaallinngooq imaattuupput assit isigisarnikuuvagut eskimuut. Kalaallinngooq imaappoq imaappoq. Kisianni maannakkut periarfissatsialarigatsigu ila nammineq kinaanerput eqqartorlugu nalilersorlugulu isiginissaa aamma nuannersumik. Taava aamma imatut ulloqarnitsinni soorlu inuiattut ullorsiornitsinni soorunami pingaartitagut naleqartitagut ersertarput, ersarinnerulertarput. Taanna misigissuseq, ataqatigiinneq, ataatsimoornermi misigisarput nuannaarnerput aamma immaqa eqqarsaatigisinnaavarput ullumiinnaanngitsoq, kisianni ukiup sinneranut nassartigu ila. Kalaallit ulluinnarni aamma ila kinaassutsitsinniittorujussuugami ataatsimoorneq ataqatigiinneq ikioqatigiinnerlu. Taannalu ullumi misigisassarput, misigisarpullu aamma ukiup sinnera nassarsinnaavarput. Misigissuseq uani utikajattuarpat, tassa imaappoq kalaaliussuseq misigissutsimiippoq, aa. Kulturi ersinngitsumiippoq, kalaaliussuseq aamma misigissutsiniippoq. Ila ileqqugut, pingaartitagut aamma misigissutsinik qamuuna ersinngitsunik atagamik. Taava aamma misigissutsinik atavoq, suu. Aviaja Egede Lynge, qujanaq apersorsinnaagatsigit. Qujanaq, ullorsiorluarisi. Illillu qujanaq inuiattut ullorsiornitsinni. Qujanaq. Taava maannakkut sammisassarput aallartikkatta neriorsuutigisarput sammisassarput tikissavarput. Tassa inuiattut erinarsuutigut arlariusut pillugit eqqarsaatigiuaannartarsimavara sorlermita qaqugukkut atussallugu pitsaanerussuaq imaluunniit imminut aperisarsimavunga ataatsimik inuiattut erinarsuuteqarutta inuiattut ataasiussuseq immitsinnut isiginitsinnut nukittoqutigiinnassannginneripput. Soorunami imminut aperisoq qanorsuarluunniit isummersorsinnaavoq. Allalli isumaanit paasisaqarani. Taamaattumik Facebooki aqqutigalugu ungasinngitsukkut imatut apeqquteqarpunga. Inuiattut erinarsuut A, nunarput utoqqarsuanngoravit imaluunniit aappaatut atortagarput. B, nuna asiilasooq. Sorleq arlaat inuiattut erinarsuutigissaneripput aalajangiivigineqassagaluarpat imaluunniit taasissutigineqassagaluarpat sorlermita taarusunnerussagaluarpiuk? Apeqqumut akissuteqartut maannamut inuit 67-iupput. Taakkualu pillugit isumaat pilersinnagu tassa Pia Rosing erinarsornermik aqutsisooq operamillu erinarsortartoq Ida Heinrich apersortinnagu apersulersinnagit ilanngutassiaraannguaq una takoqqaalaassavarput. Kalaaliussuseq eqqarsaatigissagaanni illit sungaangavit kalaaliussutut misigisimasarpit? Tassa ullut tamaasa Maani inunngorama Kalaallit Nunaanni kalaaliussutut misigiuaannarpunga. Nunatsinniikkaangama, Kalaallit Nunaanniikkaangama, nunatsinni kalaaleqatimmi akornanniikkaangama kalaaliullunga misigisarpara assut. Tassa asimiinneq, pinngortitamiinneq, taanna misigiffiginerusarpara imanna illoqarfimmiillunga misigerpiarneq ajorpara nalliuttorsiortut eqqarsaatigissagaanni soorlu qeqartoornerit imaluunniit katittut. Ataatsimoornerit taakku eqqarsaatigissagaanni asimiinneq misigiffiginerusarpara. Manchesterimiillunga aatsaat eqqarsaatigillualernikuuara apersoraangamik inooriaatsigut oqaatsigullu. Tassani aatsaat iluamik paasilluarnikuuara qanoq kalaaliussuseq innersoq. Kalaaliulluta misigisimavarput kalaaliminertorsimagama qaarlunga qaavittu. Kalaaliunivit suna tulluusimaarutissartariva? Massakkut siuariartornerput, ineriartornerput taama ingerlanneqartillugu tassa tulluusimaarutissagut amerlaqaat. Kalaaliugama. Kalaallit Nunaanniikkama kalaaliugama nunami eqqissisimasumi nunarujussuarmi alianaatsumi. Kalaaliunerma tassa pinngortitagissaarnitta aasaanerani misigisassat. Asimiittarnigut, piniartarnigut, ilaqutarinerit, kaffisoriartornerit, assigiinngitsut ataatsimoortarnerillu. Uanga kalaaliunimik tulluusimaarutissartarisaanik oqaatigisinnaavara tassa kalaallisut oqalussinnaagama taakku oqaatsit nunarsuarmi nalunarnerpaat issaanna taaneqartut. Taakkua pisinnaagakkit taavalu aamma inuuffigiuminaatsorsuarmi manna tikillugu inuusinnaagatta ukiorpassuanngortuni. Ilanngutassiaraannguaq una takugaangatsigu sammisarput iserfeeqilassavarput tassa inuiattut erinarsuutit. Oqaatigeriikkatsitut inuiattut erinarsuutigut arlariusut pillugit Facebookikkut paasiniaasimavugut sorleq arlaat taasissutigineqassagaluarpat kikkut arlaasa sorleq taassaneraat. Operamik erinarsortartoq Ida Heinrich Olsen illit tassani taaseqataasut ilagisimavaatsit. Piilu taasimallugu tassalu nuna asiilasooq. Soormi taava? Tassa uanga taanna meeraallungali nuannarisariakku taanna erinarsuuterput. Taavalu assut taallaat imaqartillugit. Taavalu erinaat qiimasuunera atoruminarnera pillugu nuannariuaannarnikuugakku. Taava inersimanerulerama suli taallatigut itinerusumik eqqarsarsinnaanngorama aamma taallaat aallaavigalugit assut suli nuannarinerulernikuuara taavalu erinarsortartunut tutut nammineq aamma erinarsoruminartinnerullugu misigisarlunga erinaat qamanngaanniit annissinnaallugu taanna atoraangakku taallaat imaqarnera peqqutigalugu. Isumaqarputit kalaaliussuseq eqqarsaatigalugu taanna nuna asiilasooq erinarsuutitut, inuiattut erinarsuutitut tulluarnerugaluartoq. Suu, tassa isumaga taamaakkaluarpoq, ataatsimut taakkartorneqarami taallanneq taakkunani pingasuusunik, kalaaliussuserput ersarissumik, sineriapput ersarissumik taaneqarami taallat taakku iluanni. Taamaammat tassa taanna uanga tulluartikkaluarpara. Per Rosing, illit erinarsornermik aamma ilinniarsimasuuvutit erinarsortitsisarlutillu. Taamalu taasissuteqassagaluarpat, illimmi taava sorleq taassagaluarpiuk? Tassa nalunartua. Imaassinnaavoq nunarput utoqqarsuanngoravit. Soormi taava? Tassa aamma taallaat kisiisa eqqarsaatiginnagit erinaa aamma. Soorlu Ida oqartoq. Aap. Erinaa aamma pingaartorujussuuvoq. Kisianni uanga erinniortutut taavalu nipilersornermi inuunera tamaat sammisaqarsimasutut eqqarsaatigalugu. Nunarput utoqqarsuanngoravit erinaa ataqqinartorujorujussuuvoq, kusanartorujorujussuulluni, eqqarsaatigilluagaalluni, taallaanut naleqqussagaalluni. Tamarmik taamaakkaluarpoq kisianni taallaat ila inuiaat kisiat pinnagit, inuiaat kisiisa pinnagit kisianni nunap tunniussai, inuit, inuillu eqqarsarnissaat taqilluni naamik atunngiveqaaq kalaallit siumut makigitsi inuttut inuuneq pigiuminaqaaq saperasi isumaqaleritsi. Tassa kikkunnulluunniit taanna nunarsuarmi tamarmi atorneqarsinnaavoq. Qaquguluunniit sumorsuaq itsarsuarmiit maannakkumut siunissamut aamma. Tassa kalaallit nukittoqutaasa ilaat tamakkua nunarsuarmiunut tamanut tamavimmik kikkunnulluunniit atuuttunik atorsinnaasunik inuiattut erinarsuuteqaramik. Nunani allani nalunngisanik inuiaat erinarsuutaanni. Amerlasoorpassuit alloqassaarutaapput. Oqarsinnaavoq kakkanniutit, uagut allaninngaanniit nukittuneruvugut, uagut allaninngaanniit pikkorinneruvugut, suut tamaasa qulangersimavugut. Oqariartaatsit taamaattut, kalaallit piginnginnamikkit, uani ilisarnaatigaarput uagut kalaallit. Maniguulluta pinngortitarsuarmut, inuunermut, taavalu nammineerusussuseqarnermut, imminullu napatinnissamut oqariartuutit tassani pigaagut. Aamma nuna asilasumiippoq kisianni suli sakkortunerusumik, nunarput utoqqarsuanngoravimmi. Taamaammat uanga taanna taarusuppara. Aap. Inuiattut erinarsuutigut marluupput, nunani allani aamma taamaattoqartarpoq. Soorlu qallunaat eqqarsaatigalugit, Dia Indeland taavalu Kong Christian. Marluugaluarunimmi, ajunnginnami imaluunniit ataasiusariaqarpa, Ida? Tassa apeqquterujussuaq. Uanga tamaasa ajorinngilakka marluusinnaapput. Tamarmik ukua isumaqaqaat aamma nunarput utoqqarsuanngoraq nuanneqaaq kisianni aamma nuna asiilasooq. Uanga isumaga malillugu ajunngilaq aamma marluugaluaruni kisianni tassa toqqaasoqassagaluarpoq ataasiinnaassasoq kisianni tassa nuna asiilasooq uanga toqqassagaluarpara. Kisianni ajoqutissaqartinngilara marluuppata. Peeri illimmi, marluupput. Marluutippagut maannamut. Aamma soorlu oqaatigereerikkattut qallunaat erinarsuut, marluupput taava Kong Christian, kunngikkormiunut taanna atorneqarluni taavalu soorlu inuiaat, timersornikkut allatigulluunniit, saqqummilaaleramik Dia Indeland nunartik, nersorlu. Uagut marluugunik qanoq ippa imaluunniit ataasiinnaasariaqarpa? Aamma ajunngilaq marluusinnaapput. Tassuunakkut Ida isumaqatigilluinnarpara. Kisianni tassa taasisoqassappat nunarput utoqqarsuanngoravit. Uanga taassagaluarpara. Aamma Qallunaat Nunaanniinnaanngilaq. Aap. Tuluit Nunaanni aamma marlunnik inuiassatut erinarsoortut. Aamma kunngimut, imaluunniit dronningimut taavalu inuiannut. Ajorinngilakka. Per Rosing, qujanaq pilerujussuaq, inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi, Ida Heinrich Olsen, qujanaq peqataagassi inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Ja, qutsavigaagut operamik erinarsortartoq Ida Heinrich Olsen kiisalu erinarsoqatigiinni aqutsisoq Per Rosing. Naggasiutigalugu ullumikkut KNR TV-mi aallakaatitassagut sinneri aamma eqqaasitsissutigilaassavagut, tassa nalunaaqutaq aqqanermut tanneq aqqaneq Katuami toqqaannaq aallakaatitsissagatta aamma tassani malinnaavigisagatsigu kulturikkut nersornaasiineq. Taavalu aamma unnugu arfineq-pingasuninngaanniit, sinerissaminngaanniit ilanngutassiarineqarsimasut aamma takusinnaajumaaratsigit. Qujanaq isiginnaarassi. Ullorsiorluarisilu.